E khublei janmiet ya phi waroh, ha kani ka video kwah o pynsñiaw cha phi, wa yap ar ngut ki engineer hapoh 24 kynta, hadien wa chaniah ki ya ki doctor wa thok. Tæ ki yi ki kitæ ki doctor, wei heiwon ini wa jia, tæ ton pait i ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yow tip i ya iwa sakhiat. Tæ hamdam leh u ya subscribe ya u new channel, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Ha iwi ni i jia wa sñiawteiñ, iwa da khlan bha u por ha ki rynsan social media kamwa man katæ, hei wa da em ar ngut ki doctor lymeiñ namo ki dentist, kiwa chi kurim, da thok ki ya ki bru tang yow yoh poisa, deiwa ym kheiñ sang leh, lada yap lada im ki bru leh. Kini ki ar ngut chi kurim toh kiwa da tip pyrtuit kam ka Doctor Anushka Tiwari, wa u Doctor Saurav Tripathi. Wei da khut krehlang ki leh wa ki, da ki bru wym pu em u dep sikai, ha ka clinic yong ki kawa da tip pyrtuit kam ka Empire Clinic. Kini ki doctor lymeiñ, da wai ki ya katæ ka clinic ki ha thaiñ Rawatpur ka Kanpur City ha Uttar Pradesh, deiwa ak kam ki dermatologist. Wei ha wa ong dermatologist, mut ki doctor wa thung sñiuh, namo ki doctor wa leh ya ki hair transplant, kiwa ye i leh u khut ki hair transplant surgeon, wei kini ki chi kurim, da khut kreh ki leh da ki bru wym pu em u dep sikai ha kam kitæ ki kam, yow yarap ya ki ha katæ ka clinic. Kini ki doctor lymeiñ leh ymtoh kiwa da dep sikai ha ka line hair transplant, namo wow thung sñiuh, tangwa da leh ki ya ini i kam tang yow yoh poisa, katwa da bun ki bru wa kwah u thung sñiuh ha kini ki sngi wa katni. Kamtæ, hei thaw wow thung lymeiñ ya ki bru kawa toh ka line yong ki, da thung ki da ki sñiuh, deiwa ak kam ki doctor thung sñiuh. Ki pulit da tip ki chaphang kini ki ar ngut ki doctor thok, hadien wa ujor ka kurim yong uwi u engineer uwa 40 snem i rta, deiwa ong, wa da lai e thung sñiuh u kurim ko ha katæ ka clinic yong kitæ ki doctor. Wei hadien wa da dep ki u thung sñiuh ya u kurim yong ka, da sdang ki khmat u at syndet syndet, wei itæ i rukom at leh yoh teiñ bha, kamtæ da liboh ko ya u cha hospital, wei manda poi pathan ha hospital, nang jur wa at i khmat u, wei da at lut waroh kawi, wei da ud kjut u leh, wei hadien neitæ, da khlad noh u, wei da pyntip ko leh, wa ym em u im u tang 24 kynta leh. Wei hadien wa da bna lut chaphang ini wa jia ya utæ u engineer, da wan sa uwi u bru wow e ujor, deiwa ong, wa u payu yong u uwa 32 snem i rta, wei toh leh u engineer hi, da lai e thung sñiuh u leh ha katæ hi ka jooh ka clinic, wei hadien wa da dep ki u thung sñiuh ya u, da ud kjut rupai u, wei hadien neitæ, u leh da sdang i khmat u at pdiñ ne, wei ka mynstep ne, yap wot u. Tæ hadien wa da bna lut ini wa jia, kitæ ki chi kurim da ya yut noh ki, wei kamwa man katæ, dang thooh ki pulit ya ki. Tæ paralok, da ya husiar bha khnang wa yow lait na kam ini i jia. Tæ du kini donhi, ya subscribe, like, wei share ya ki video. Khublei chibun.